sabantu Kabibwa ya niyo moto monta sabantu na mashabik kuruchinse mochionsi pichi yagusi na kimbi ya mure no mogoko na kibono mutago getiga na ndi gavana kara. Asante sana. Actually nje na maitebna no mura ina achigo cho mukutano mata na arora abantu baichira na boli Stephen Kikege ndretero gora onte bininu mura na moteinda gatankwani abantu abunko igumbia bagonkwane redi mbobe nakora bono dero nje timu atimangana mange dero tubwato umugeni itubwesiko umugavano ito na ende governor itogo koira nelimbi yamono for the work you are doing na ende toira nelimbi yamono egasi first lady yagokora na ende rere na kumiri na first lady yabwate timu enene gokobwa gaso kaiga ejukwa yatigara posa so etogo ira nelimbi yamono na ende mbiyamono for the work you are doing na ende umanye into we are behind you, we are supporting you, we are working with you. Ogotera kulikuwa oga kulitu atumiete campaign Simba netaya ekere kwabuge na igu yani amanyinge style gete na inyura buna umweshimiwa umusenator Richard Onyonka ale gochengo gotera kulia muinyoreti taki governor mutakubwata noko boko na senator tokore gasi style yale gotenga nengia tigache apunguze amanganaria ache tokore gasi style boigo apunguze nini basi. Na pia hata mama county hata yeye niliona anaanza kuenda wapi alikogenda kando ameanza kupotea sivyo, lakini yeye aliberekwa na huyu Simba hapa si ndio taberegetwe, lakini umwana ngote noyo weke roko mobereka na eboko bereka na endo goiterera mache kwale mereri no moibuli si ndio. Sasa pia yeye tunamwambia mama county ni rafiki yangu, mimi nimeongea na yeye nikamwambia lazima turudi tushikane tufanye kazi na governor wetu Paul Simba Arati. Esteri liba konya gosira gochia umuntu nkonyorore gakorie tamwe yemo anyore ochire nkatari boigo na intu etobangete gwake gasi yeye Simba ake yaye 10 kibagendi ga gwako bochumbe 10 Simba buna agosoka kibagendi akoreki akimoroche te kobwenera wangi na moroche tindie kieni nenyenye. So governor, we want to appreciate you. Naenda abantu abamba kwanjete nkoyigumbia bago kugamba naende tali radioka nonye ase binyoro mwanya kugamba governor itobia na aturenderete ebintu byaito naende ntogendere gokore gasi amo mbiyamo na sengenjo embura governor igoko nganchera gokaribishe naende unganchere gaki governor abageni bare narenge nabwo mbakwanere erinde na barombaro sakongani gotebi mbiyamono naende tukabwato muchuano bu mupira on Friday abwase governor guest of honor yaito etokubachika mwensi munyare gochaga ali musocho kadi no tunga mbiyamono sana tigango tubeko gotera kolikwe Simba netaya naende gochakire gali ochakire bo basi Simba ne chakira abo Simba netaya
abantu baitu banyamira mulema kabisa ekorekana na nini numokara abangi ngango ndaro no koboko igandora abantu banyamira okay igango kisi bekango koboko igorondora wali nungari mwenzi mwacha nitanga nintegete mbakire mbia muno n'abantu bamintu kurunyamira mpaka Kisi County abantu banyamira mbia muno asama sabaino abantu ba Kisi mbia muno ese kura ya ino Nyasaye abaseseni mwenzi mtu n'abantu abamo esenge nje twabagete gusi kabere nyamire kaba county na Kisi lakini n'abantu abamo yokende nkyo kiranyali goto atanana ngento gya kabere timbu atimange ntagete mbatakere esubuku engiya no mwako moyomya amangana ali moywe abantu bakondama bakukura talikende nesenge njo natakira umufereji oli bahinkonywera bone byande bibo bwatete ngaki umufereji tigamba de umufereji no yonya gitali gaiga KTRH umufereji bale twenga manyanga kibes twengo sangiri cyange 47 million ekerona chaka na rusi omuntu lengo oronka beko monto moya eto sangiri milioni 180 otachole ngirtu umufereji oyiga abande bako iriria dokuchali kose nebikuro bale yani obwibi bwalengo gusiye tutiyango chakwa moyo engo tebaiga onye tokoros Kisi County no yenyamire koroseka bwangu buya lakini Kisi kero mumromo nene onye waleke kiagulenza ndoko nyamire nero yakule igonto wanja toite county leons abantu baminto inche mnomo nogelwo mokusi na kwana na kwana alinyansiongo ngatenga gendo te mukabo amangana gakia okutali ukuramokobe lakini nganje te mukane na bongo matenga ninje ngaba ani jo spokesman go sabona ngabantu baminto njenda itemba sabe mwenzi abantu bakeroka bara keroka gendera tugwatane buya n'abantu abamukende nkeyo kiranyale goto atanana munganjire nkole ngotebayo Kisi twamwire nintegete manya mashabiki ayonsi pi asama lieta na asa kinamba najigingoika na bongo n'abantu banyamira tuhomerana abantu ba Kisi tuhomerana na ende ntagete torosi gusiye tigamba te China yese omukungwa na rwete eke mari kya mangana 1967 bantu kubali ngaba ndenga nchikonya tinde iburu abantu banaba kebali 67 manyanga Kenya eyabwete China lero brato okwana China eweta America esenge njabantu bacengeti okolengereria ko kolegas ibagandire gaiga ababandu mulegaiga na umuwocha wocha gaiga ibagene lina isaransa na nyini goro na abandi mo kuru kuneno abakubu aya na mukora omanenge nje aya abantu ba Kisi December December nkoyana natole kiromochi chineti isato chicyumbu ne chineti ikigake togosaba mo kibeka mugondo kyara abantu bande bawo kira bakibeka ebitija eliyo ondi bekire gali yecyumbu
Diogoli ndiba sakogenda kubekwese kinye noye kwagotiriye net nyisambe tuywana ine tubasukonyira mugondo ekera ni no mashabiki mukwa nabantu bategerera ntayetemba sana obolimu bw'abantu baitu bwatega nobone enda mwamwerege ukanganga nera amanyi ng'abantu bako egotara amanyi ngaiwe egento kirina kwante marago botuko emukonyabera nabondaye kwane baadaye lakini enda mwamwera sa abantu baitu no okonyora umuntu angejete Simba no mubulie sababu angejete takole tiki Simba ajete twarengete ne kibesa ngo chaturuseriga ka kindusi abantu bacandikite mechi y'abantu abantu mpaka bono no ene chinda toli gibuye na botokonyo umuntu we mokalire ndaga chinda chirienda abantu baito ga kinande ngonjoke imbe ninje mansa nkoli chingondi chirinde nenere egento bakombunia gioka nekiene nkelina ki nangire mbakora chitenda chiembeo chikamba ni chiabo onde bwensi okoro wakeliogi murangeli mubekens okungao Simba chibese charusiku KTRH chikairuwoye akanacha chikagende bengi ngaki chibese chikoru KTRH chigendo Simba anache chimaya ko ende bengi na besa chonse ipi bali mwachire nyakitali gaiga besa tiye kubwatu kobokoma tukaya ere cashless M-Pesa usipe bill number lakini ebirengera byabo ime wasiko ne na macha itu nga Simba oiru 70 million wasiko yoke go sangere chi million isanemo na nacho obvious enaje tenka inche na nyi improve ribone eko sangerelia million 22 na wasiko etubwatrete intuna nyamira abarayi bale ngoro lakini digamba denga ki besa nchi ale ngoro no bwe kabwale ngoro na nyoro balo sangere 6 million ngatene na bokonga kane krona engote bunga Simba roli chibesitire ga autori ngakane dere to sangere million 22 bakina ndenge ndo kindanya okolera abantu bangakire kura abantu baminto ndete nkole ngoteba tin koligere limaega amaliogi na chiabanga ningaki osimo ndete ndigere limaega tin koligere limaega mocha ndigere limaega na agule nchemo tulindigere tiko chiga egalioka tokonya abantu baiki MFRH yo boibiero manyanga chipara nchirororo epale koronga Simba Nyamira road na ndende yaro kunyamira Simba baka na Simba Nyamira road etaiyo na ndende bama waka na Nyamira Simba road kose Simba Kisi road etaiyo lakini baka na bantu aminto na atebire tindi waka na mbeo ero mbachi bakoleki biamono nkole ngotebaiga abantu aminto amashabiki yetu mugendere no mukyo yo na ende Nyasaye anyale kubabwata amo nkubarangerinde kana akolete limwangete gutwa naligeti abantu 70 kore ward 65 20 cha Nyamira na 45 bagachanga na yetu egutwa bantu mwaje tororo no mwalenge abantu banyamira bali baingoka ibaruka ngoko igoro bali baje mbaro nali yeti 2020 kere ward ndate kere gagwe ya December abantu bakisi na beka chimilioni isano kere ward ye basari kibese gichonse ipi nkonyora mole abana bakirara lya school chipara cha kisi tuanzire kuigora chipara chito chonse igonya sae kawa ncho mwako muya chipara chinyinga konyo chelire chinyagitali cheito ningendrete kwena na amalyogo lakini abayibi na abange abayibi bande nabo bali baba tayanga kiyo
mutuone nkubutorwore ngogenda mutonto moja kuibu mutuone ubutweru nyumunyirije mutonto omutubwe kana abutoire gabona batene no mutu olia baenkuiba madiogo oboibi omutu olibo oboibi no ronko na cha kabisa na ndi nyolete taoni ga matenga ki oboibi bwakoreki bwalibe abantu bamintonta itentigere gago esenge jeke kimbraka gendrete moko genda mbarenga abangina mura moro kabisa abasaja muri gabangina nabandaba no korosi budget tarikwenda korosi kipara umuntu korosi kipara umuntu kwenda na chibesa ninje erne budget ya korosi na ndaro legacy ya kole okoromo MC gakuga manya igone tenda aboli na mukandi takonyara gukora tenda ekeronga kindobis onya gata gitatike kuba MC achiche abe contractor kose na bere tokonyara kuruga na nduragira obukimaye biko monyene okuruga abantu bandi bakore baragire ngaba MC baito mbaro bake ngao mayiteli bikare ba MC nko balenge chikonda tokwe ainayo mu MC na endo chiche orosie budget na endo ligimokago na nyoko mokore gendo kie gakine nyare kana ya omu MC tigakore gasi yae Simba make sure gasi yakore kana ikina kitogotero bokora bagukura abande bali bagukura mono na ubabwatu na malyogo gaiga yanya gitari yabo ibi bali muroje bagukura bayi mukiba kumbe bayana nete tikembani cya bajende gaiga sabo bisabana ba procurement bagayeti tikambani baganza cross boka chipara manyo mu MC ehwe ko munyina cross para ebrakta wogolire bono ngasi kitokoete no cross chipara we a contractor osoji otoroseria machi wokora bagukura batebi budget trikoroseri matanga trikoroseri bwaralia kanisa ime e budget ya korosi gwese assembly asabwende gukura na assembly akure arose abe kichibe soro ro chini kose na berego igo wantu amento ntigeregagu mbatakire esuguko engiya no mwako muya omuya. Thank you. Haya. Haya. Mashabiki. Chairman kama surprise toka Kanyora. Sasa gavana na chairman wa Nyamira na Kisii na mheshimiwa Steve na ule mheshimiwa wako hapa. Steve weka mkono pale na mheshimiwa wenye wako kwa kutolea keki. Na ile dawa kwa niaba yenu. Namwanzia yeye ndiye gavana anakupatia. Ndiye baba. Ndio. Emidia rene bakebwa David Imo baita. Kone chairman ya Nyamira. Tiae gavana keki. Eya bangina bachi bono.
chairman ya Nyamira, principal hiyo. Chairman principal. Haya, kaena chairman Ukisi. Haya, Mheshimiwa Steve. Haya, Mheshimiwa Ogesusu. Mheshimiwa Ogesusu. Ndugu yetu Mheshimiwa Ra. Haya, Chief of Staff. Chief of Kidogo sana. Haya. Oko tupe taratibu nyingine. Haya. Aba na bado. Wote asante rende. Moreno mboko. Mwacha. Hiyo ikaje sasa iteremke chini. Sasa naba no mwa kwa naba ngatwara ngeri. Ona huo mwisho abana. Motike kate tena huo mwaje. Eka bana kwa ile ngendo ne bisio. Mwana mana kale ngaya. Kwa mwambia kuna kama mwana akatara abana. Kiaga mwana kamani. Toto. Fungua mdomo. Bas. Good boy. Haya, ya mwana.